Nicolas le Vavasseur, rimailleur du XVIIe siècle. Cher Bardou, je fus hier te rendre une visite. Alors que j'entrais, mon cœur d'un coup mortel se sentit pénétrer, voyant près de toi le cierge et l'eaubéniste. Comme toi, je me vis à 2 doigts du trépas. Et si dans cet instant je n'ai pas rendu l'âme, c'est, cher ami Bardou, que tu n'en mourus pas. Le Vavasseur sonnait à Bardou. Comment, mon très obscur et très cher homonyme, en un recueil de vers fait par un anonyme, dont je suis le possesseur, frondant de tes voisins la grasse platitude, ai-je vu ce sonnet d'une fière attitude, ô Nicolas le Vavasseur. Gueux comme colleté, tes odes peu savantes cherchaient, à son exemple, à charmer les servantes, et tu nous laisses deviner que l'espoir d'une croûte ou d'un os médulaire te fit parfois louer l'œil demi-séculaire de la prêtresse du dîner. Aussi, quand tu voulais faire de la critique, tu semais le sel gris mieux que le sel attique. Comment tu t'en pris à Chapelain? Croyais-tu du caillou voir jaillir l'étincelle? Hélas, il n'en sortit pour chanter la pucelle qu'un coq à l'âne assez vilain. Oiseau de basse-cour aux chansons incongrues, comment, un beau matin, picorant par les rues, et revenons, on ne sait d'où, trouvas-tu par hasard, au seuil d'une cuisine, au lieu d'un grain de mil, une perle assez fine, pour emparer l'ami Bardou? Nicolas, ton esprit sans doute était semblable au grelot grelottant qu'au sortir de l'étable porte au col le mouton bêlant. Ton estomac était vide comme ta tête, mais par quelque côté tu te sentais poète, et ton cœur était excellent. Aussi tu protestas en rimes assez riches pour ton ami Bardou contre les hémistiches de l'hyper-critique Boileau. Mais la postérité n'en tint pas plus de compte que ce fade tailleur qui refusa l'escompte de 10 rimes pour un manteau. Despréaux n'a jamais mal parlé de ta muse. T'a-t-il donc, indulgent au fredon qui l'amuse, mis à part dans le groupe élu? Si tu n'as pas senti les coups de sa houssine, ce n'est pas qu'il te crut élève de Racine, c'est qu'il ne t'avait jamais lu. Étais-tu de Paris, de Rome ou de Falaise, d'Apollon? Pour avoir aimé quelques fadaises, tu te croyais le favori. Et je t'ai vu, bonhomme, à la tête d'un livre, au milieu des lauriers inhumés pour revivre, côte à côte de Scudéry. C'est au commencement de l'histoire normande, de l'abbé du Moulin. Dans ta vanité grande, tu l'appelles mon cher ami. Au frère en Apollon, tu promets la couronne de l'immortalité. C'est lui qui te la donne, et te rend célèbre à demi. Quel autre qu'un pays tu rendu ce service? Je crois qu'à Manneval, à ses gros bénéfices, la broche a tourné devant toi. Et quand je t'aperçois goguenard sous ton masque, je me dis, ça doit être un bas normand fantasque, comme Jean de Falaise et moi. N'étant pas comme toi pressé par la famine, je n'ai point attardé ma muse à la cuisine. Chante-t-elle mieux pour cela? J'ai fait de mauvais vers, presque en sortant de naître. J'en fais, j'en ferai de pire peut-être. 2 ou 3 bons par-ci, par-là. Je ne prévois point d'aigle ou même d'alouette qui puisse sur son aile emporter le poète au ciel de l'immortalité. Et à la sommaise à qui j'amasse des tortures pourra me présenter aux critiques futures, honteux comme un ressuscité. Mais si j'ai dit inscrit au faste de l'histoire, quel que le Vavasseur approche de la gloire, plus près que ces 2 devanciers, peut-être, en nous trouvant au milieu des décombres du passé, ferait-il accueil à nos 2 ombres, avec des sourires princiers. Nicolas, ce jour-là, ma muse réveillée, ira
hors de la tombe et comme émerveillé, se joindre au cortège du roi. Et les poètes font toujours bonne mesure. Le roi nouveau saura me rendre avec usure ce qu'aujourd'hui je fais pour toi.